Deuteronomi bung 1. Putlakna. Hiai thute Jordan suahlam gamdai Paran leh Tophel leh Laban leh Hazeroth leh Dizahab kikala Suph china Arabah a Mosi in Israel mi tengteng kianga a gen ahi. Horeb tanga kipan Kades Barnea Seir tang lam, lampi tawna paiin ni 11 lam ahi. A kum 40na, a kha 11na, huai kha a ni 1 niin hichi ahong hi a, Toupan amau hilh dia thu a piak tengteng Israel kiangah Mosi in a gen hi. Hesbon a om Amorte kumpipa Sihon leh Edrei leh Astarot a om Basan kumpipa Og a thah nungin Jordan suahlam Moab gamah hiai dan Mosi in hiai bangin a gen chian panta hi. Toupa i Pathian uh Horeb tangah a hon houpih a, hiai tangah na om sawt hun tawkta uhi. Kisuan unla, paikhia unla, Amorte tanggam ah leh a kimvel teng Arabah ah tanggamte ah, phaizang gam leh Lebanon ah luipi Euphrates tanin pai un. Ngai un, gam ka hon pe khin a, na pu uh Abraham, Isaak, Jakob leh amaute nunga a suansawnte uh kiangah kichiama Toupan a piak gam va luah un, a chi hi. Mosi in vaihawmte a sep. Huailaiin na kiang uah kei kia in ka hon po zou kei. Toupa na Pathian un a hon pungsak a, ngai un, tuin na tamdan uh vana aksi zah hial a hong hita hi. Toupa na pi leh pute Pathian in tu sangin a mun sang tamtakin a hon pungsak henla, hon chiam bangin hon vualzawl hen. Bangchiin kei kia in na buainate uh, na puakgikte uh, na kihou theihlouhnate uh ka po zou dia? Na nam lak ua mi, mipil theisiam mi, a dan ding thei mi, kitelkhia unla, na tung ua heutu dingin ka bawl ding, ka chi hi. Nou na thil gen kou adingin a hoih mahmah, chiin na hon dawng uhi. Huchiin na nam heutute uh ka la a, na nam lak ua mi, mipil dan thei mite na tung ua heutuin ka bawl hi. Sangkhatte tunga heutute, zakhatte tunga heutute, sawmngate tunga heutute, sawmkhatte tunga heutute, intekpente toh. Huailaiin na vaihawmte uh kiangah na unaute uh kala thu kingaihkhiaksak unla, unau leh unau kikal leh gamdang mi a ompih toh a kal uah diktat takin vaihawm un. Vaihawmna ah deihsak tuam na nei ding uh ahi kei, mi neu leh mi lian kibanga na ngaihkhiaksak ding uh ahi. Kuamah na lau ding uh ahi kei, vaihawmna lah Pathian a ahi ngala. Nou adia thu haksa luate ka kiangah na hon tun zel ding ua, huai ka ngaikhe zel ding, chiin thu ka pia hi. Huailaiin thilhih ding tengteng uah, huailaiin na thilhih ding tengteng uah thu ka hon pia hi. Kades Barnea apan enkhe mite sawlna. Toupan thu hon piak bangin Horeb tang apan i pawt ua, Amorte tang gam lampi a gamdai zapi leh mulkimhuai tak na muh uh kat kantan ua, Kades Barnea khua i va tung uhi. Na kiang uah Toupa i Pathian in hon piak Amorte tang gam na hong tungta uhi. Ngai dih ua, Toupa na Pathian un gam a hon pe khinta hi. Hoh tou unla, Toupa na pipute Pathian in ana gen khitsa bangin luah tou un. Lau kei unla, lunglel sam kei un, ka hon chi hi. Ka kiangah na hong pai vek ua, a gam va enkhia a, i hoh touhna ding lampi leh i hohna ding kho tanchinte hong hilh nawn dingin i ma uah mi sawl leng, na chi uhi. Huai thu in hon kipaksak a, huchiin na lak ua mi 12, nam khata khat zel ka tel hi. Huchiin a pawt ta ua, tangah a kah tou ua, Eskol phaizang a va tung ua, a va enkhe vek uhi. Huai gama theite a lou ua, a hon puak ua, tanchin hon tun ua, Toupa i Pathian hon gam piak hoih petmah ahi, a chi uhi. Himahleh na hohtou nuam kei ua, Toupa na Pathian uh thupiak na helsan uhi. Na puaninte uah na phun ua, Toupan a hon huat ziakin hon hihmang dia, Amorte khut a hon pe dingin Aigupta gam apan hon pi khia ahi. Koi lai ah ahia i hohtouh ding? I unaute mihing ei sangin a lian zaw ua, san leng a sang zaw ua, khuate a lian a, van sun in kulh a nei uh, Anak tapate leng i mu ua, chi in hon lungkesak uhi, na chi uhi. Ken na kiang uah, Amaute kihta kei unla, lau leng lau sam kei un. Toupa na Pathian, na makaipa uh, na mitmuh ua Aigupta gama hon hihsak tengteng bangin a hon doupih ding. Gamdai ah leng min a ta a puak banga Toupa na Pathian un hiai mun na tun tan un lamtawn a hon puak dan na mu ding uhi, ka chi hi. Himahleh hiai thil ah Toupa na Pathian uh na gingta kei uh, na puanin na zak ding uh a hon zonsak ding leh na lampi uh hon kawkmuh dia zana meikuang a, suna meipi a, na ma uh pipa na muang kei uhi. Toupan Israel God, Toupan na thugen uh a za a, a heh a, a kichiam hi. Hiai suan gilou tak laka mi khat mahmah in leng na pipute uh pe dia ka chiamna gam hoih petmah a mu kei ding uh. Jephuneh tapa Kaleb kia lou ngal in aman zaw a mu dia, a va sik gam amah leh a tate ka pe ding, aman a lungtang tengteng a Toupa a zuih ziakin, a chi hi. Noute ziakin ka tungah Toupa a heh a, nang leng huai ah na lut kei ding. Na nasempa Nun tapa Joshua bel a lut ding, amah hanthawn in Israelte a lutsak ding hi. Na taneute uh gal lakin a la mai ding uh na chihte uh leh tua a sia a pha thei nailou na tate uh a lut ding ua, amau zaw ka pe dia a luah ding uhi. Nou ahihleh kihei unla tuipi san lamah gamdai ah pai un, a chi hi. Nou Toupa tungah i khial ta uh, i hohtou ding ua, Toupa i Pathian in thu hon piak bangbang in i va dou ding uh, chi in na hon dawng ua, huchiin kidouna van in na kivan chiat ua, tangah hohtou thil neuchik in na ngaihtuah uhi. Toupan ka kiangah, Hohtou kei un, va dou sam kei un, na lak uah ka om kei hi, na melmate un hon na that kha ding uh a kiang uah, chi in a hon chi hi. Huai ka hon hilh a, na ngaikhe kei ua, Toupa thupiak na helsan zota ua, tangah na hohtou teitei uhi. Huai tangah Amorten hon na dou ua, khuai mi delh bangin hon delh ua, Seir apan Hormah tanin hon that uhi. Na hong kik ua, Toupa ma ah na kap ua, himahleh Toupan na aw uh a ngaikhe kei a, a bel leng a hon doh sam kei hi. Huchiin huai a na om sung uh ngaihtuah in Kades ah sawtpi na tam uhi.